Vahine mā, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, teie te mau tumu parau e arataʻi i teie veʻa. ʻUa mau te faʻatereraʻa a Michel Barnier, 39 rahiraʻa faʻatere hau, e ʻua māʻitihia ʻo François-Noël Buffet ei faʻatere hau nō te ara moana. ʻO vai teie nei tiʻa haʻapāpūraʻa i roto i te veʻa. Teie te mahana nō te maʻi roro marō, ʻoia te faʻaararaʻa i te mau ʻutuāfare nāhea i te haʻapaʻo i te mero o te ʻutuāfare ʻo tei roʻohia i taua maʻi ra. Mai nā pō ra e tae roa atu i te 29 nō tetepa, ʻua tārenahia te faʻanahoraʻa rere ata a te pupu ʻAuteraria Gravity, 13 mau taureʻareʻa, mau tamariʻi nō Titioro tei fānaʻo i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa. E tā tātou te hono rahuʻa i teie pō, ʻua paʻari i roto i te ʻohipa hīmene a te oraraʻa faʻaroʻo, terā tāna mau mea e riro mai vahine hīmene, ʻua ʻitehia tōna reo navenave te haʻehaʻa i niʻa i te mau tahua natirara, Maiana Kahau Hikutini tā tātou ia te hono rahuʻa i teie nei pō. E teie nei faʻanahoraʻa hīmene Francofolies mai teie mai ia hora 3 i roto i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe, te tahi mau pupu hīmene nō Farāni, nō Taratomi e nō te fenua tei ʻāmui. I teie nei taime te pupu Sisas e ʻokotai teie e hīmene ra, nā tō tātou papaʻi veʻa Raihere ʻo e faʻaʻite mai te tupuraʻa o teie nei faʻanahoraʻa hīmene. E nō te faʻahope, Kyle Taraufa, te ʻaito hoe o te Hawaiki Nui a Solo, ʻua manuia i roto i te tuhaʻa e toru atoʻa ra i teie mahana i roto pū ia Hitiʻa e ʻo Pīraʻe, tōmua ʻoia ia Steve Teihotaʻata. E 39 faʻatere hau e papaʻi parau rahi i roto i te faʻatereraʻa a Michel Barnier, ʻua pūharahia te mau iʻoa i teie nei mahana nei, e ʻua faʻaroʻo-noa-hia na tōna iʻoa i te hitiraʻa, François-Noël Buffet, te faʻatere hau nō te ara moana, e toʻofā teie nō te pupu ʻatau Les Républicains. ʻO vai teie nei faʻatere hau ʻāpī, parau teie hurihia mai e Inacio Raveino. ʻUa tehuhia ʻo François-Noël Buffet i te parau nō te poritita tiʻamāʻitihia mai te matahiti 1980 ra. 20 matahiti te amoraʻa i te tiʻaraʻa tāvana ʻoire, e ʻa piti matahiti ʻoia i te pārahiraʻa i toʻofā. E ʻaivānaʻa teie nō te tomoheʻeraʻa matahiti 2006 ra, tei Guyane te toʻofā nō te tuhaʻa Rhône, e tere fāfā i te tomoheʻeraʻa i reira. Le constat est affligeant. Je crois qu'on peut dire affligeant. I taua matahiti noa, ʻua tere atoʻa atu i Mayotte tāna tautoʻoraʻa e pātoʻi i te tomo piʻoraʻa i roto i te mau ʻōtiʻa o te fenua Farāni. 2022, nāna i arataʻi te tahi tere o te mau toʻofā i te fenua Taratoni, ʻia tupu ā te tauʻaraʻa parau, i muri noa mai te uiuiraʻa manaʻo i tupu i reira i te matahiti 2021 ra. Hōʻē matahiti i muri mai, tē pia nei te tahi parau tūʻatiraʻa nō te tiʻaraʻa o te fenua Taratoni. ʻUa māʻiti atoʻa i te ture ʻia tauihia te ture māʻitiraʻa i Taratoni. Des choix ont été faits au dernier référendum. Écrivez les suites des pages que vos grands anciens ont écrites. Prenez ce destin en main, il vous appartient. E toru tāna tautoʻoraʻa rū i teie mahana, te mau faʻahuehueraʻa i te fenua Matinita nō te moni o te oraraʻa, te ture i Mayotte e te mau ʻārepurepuraʻa i te fenua Taratoni, ʻua topa rā hoʻi te tāpura faufaʻa i niʻa i te faito e 9 i niʻa i te hānere. E ʻua faʻatae te pupu poritita Nouveau Front Populaire i te hōʻē rata i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture nō te ani ʻia tātarahia te tiʻaraʻa peretiteni ʻo Emmanuel Macron, tei ʻore i faʻatura i te mau nūmera hopeʻa i matara mai i roto i te māʻitiraʻa iriti ture i tupu aʻenei, e tuatāpapahia te rata e te tūmite o te ture i te mau mahana i muri nei. E mahana teie nō te maʻi roro marō ʻati tiʻaʻe i te ao nei. I te fenua nei, i te fare ʻoire nō Mataiea i teie mahana, ʻua hōroʻa te tāʻatiraʻa Polynésie Alzheimer i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nāfea i te haʻapaʻo i te tahi taʻata i roʻohia i teie nei maʻi, e aha te huru o taua maʻi i tō tātou nei fenua. Terā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai ia Lorenzo Marama, Jacques Damour. Haʻamāramarama te nūnaʻa i niʻa i te maʻi roro marō, te tautoʻoraʻa ia te tāʻatiraʻa Polynésie Alzheimer i ʻō nei i Mataiea nei. E maʻi teie e roʻohia nei te feiā paʻari, te taime ʻa haʻamata ai te roro i te paruparu. Tītauhia ei taʻata tauturu i pīhaʻi iho i te feiā maʻi i te mau mahana atoʻa. ʻUa riro te reira tuhaʻa nā te mau tamariʻi, e ʻere rā i te mea ʻōhie i teie tau. E riro atoʻa i te faʻariro mai i te tahi fifi i roto i te ʻutuāfare, mai teie te huru. E metua vahine au, tē vai ra tōʻu māmā, tōʻu pāpā tei roʻohia te maʻi, tē vai ra tāʻu tamariʻi, tē vai ra tāʻu moʻotua. E māʻiti au. Haʻapaʻo nei ānei au i tōʻu nā metua, vaiiho riʻi mai ai tāʻu mau tamariʻi e te mau moʻotua, ʻaore rā haʻapūai au i niʻa i te moʻotua, vaiiho riʻi i te metua. Nāhea, terā atoʻa te tahi fifi e ʻitehia ra i teie mahana. Terā ia, te rahiraʻa o te mau rāveʻa i teie mahana, te ʻohipa e ravehia te feiā turu maʻi, ʻoia hoʻi te ʻāfaʻi-roa-raʻa te metua i roto i te hōʻē fare fāriʻiraʻa feiā paʻari. Tae mai ai i teie mahana, tei roto noa te mau ʻaivānaʻa i te ʻimiraʻa i te tahi mau rāʻau nō te rapaʻauraʻa i taua maʻi nei. I teie mahana, ʻaita e rāʻau rapaʻau. Tē nuʻu noa ra te mau māʻimiraʻa, ʻaita rā e rāʻau nō te rapaʻau. Tē vai ra te rāʻau nō te faʻataereraʻa i te tupuraʻa o teie maʻi, nō te faʻataere noa. ʻAita rā e rāʻau nō te rapaʻau i teie maʻi. Terā rā te mea faufaʻa roa tāʻu e hinaʻaro ra e parau, te huru noa o te taʻata o te turu maʻi, e turu ra i teie maʻi. Mai te peu ē, tei roto ʻoe i te here, tei roto ʻoe i te aroha, tei roto ʻoe i te aupururaʻa i teie taʻata maʻi, e roaroa atu ia tōna aho. I tōna pae, tē tītau nei te tāʻatiraʻa Polynésie Alzheimer, ʻia haʻamaitaʻihia te oraraʻa o teie feiā, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa, ʻia ʻōhie tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa i te taote. Alors, un centre matahiapo, c'est-à-dire un endroit Mea tano ʻia haʻamauhia mai te hōʻē pū matahiapo, i reira rātou e noho ai i te hōʻē noa vāhi. Tāpiri mai nā pihaʻi iho te mau taote e hiʻopoʻa tāmau nei ia rātou, eʻita ia rātou e horohoro i terā e terā vāhi, pauroa tei te hōʻē noa vāhi. Accompagnement psychologique au même endroit. ʻIa au te mau hiʻopoʻaraʻa i Pōrīnetia nei, tē maraʻa noa atu ra te feiā e roʻohia ra i teie maʻi roro marō i te mau matahiti atoʻa. ʻOia i te fenua nei, 100 o te huiraʻatira tei roʻohia i te maʻi, taiʻo noa tātou hau atu i te 3000 rahiraʻa taʻata. I Porapora, ʻua fāriʻi te tāvana Gaston Tong Sang i te ʻauvaha ture Solène Belaouar, ʻua tuʻu rima rāua i te tahi faʻaauraʻa e hōroʻa nei i te mana i roto i te tāvana nō te ārairaʻa i te mau faʻahuehueraʻa, e faʻaauraʻa ʻo tei tuʻu rima ʻē na hia e te tāvana nō Raʻivavae, nō Pīraʻe, te auraʻa, ʻia tupu te tahi fifi i roto i te tahi mau taʻata, i rotopū i te tahi mau taureʻareʻa, e tano tā te tāvana e tiʻa mai nō te faʻahoʻi mai i te hau mai, teie haʻapāpūhia mai e Gaston Tong Sang, uiuihia e Tamatea Terorotua. Teie nei parau faufaʻa rahi teie ʻohipa, nō te mea rave rahi tā tātou mau tamariʻi, topa nei i roto i te hape, mai te ʻore faʻaarahia e ara maitaʻi, teie hape, te mea tano paha terā, ʻia faʻaea i ʻō, ʻia paʻi noa atu i mua, topa roa i te tiri mau ture, i te roa vāhi tātaʻi. Te auraʻa, tei roto i ʻō i te tiri mau te haʻavā i te reira taime. ʻĀreʻa i te taime, tē pūpū mai nei teie ʻauvaha ture, te hau repupirita, te tiʻa mana, e mauhia e te tāvana ʻoire, te oraraʻa o te ʻoire, nehenehe ʻōna e tiʻa e moʻa i te mau tamariʻi ānei, te mau taʻata e topa i roto i te hape, nō te faʻaararaʻa e ara maitaʻi. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, mai nā pō ra e tae atu i te tāpati 29 nō tetepa, ʻua tārenahia te faʻanahoraʻa rere ata a te pupu Auteraria Gravity and Others i Vaitupa. E faʻanahoraʻa teie e faʻatupuhia e te hōʻē pupu nō te fenua Auteraria, e i te poʻipoʻi, ʻua tāpapa roa atu te tahi o rātou i te tuhaʻa te Maori Village, nō te haʻapiʻipiʻi i te mau tamariʻi i teie huru raveraʻa, terā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu raʻi here ʻo te mau hōhoʻa a Dylan Fels. E mata ʻoaʻoa tō teie mau tamariʻi nō te tuhaʻa ʻoire te Maori Village. E aha e ʻore ai, ʻua tae roa mai teie feiā nō te fenua Auteraria mai, e haʻapiʻi ia rātou i te ʻohipa rere ata. E roa? E? Nō te aha ʻoe i haere mai ai? Nō te hauti. Nō te paraho. Ah, ok. Mea au roa? E. E terā mau taʻata haʻapiʻi, e parau Tahiti rātou? ʻAita. E aha tō rātou reo? Peretāne. Ah, ʻua ʻite atoʻa ʻoe i te parau reo Peretāne? ʻAita. ʻAita i haʻapiʻi e te haʻapiʻi? ʻAita i haʻapiʻi e te haʻapiʻiraʻa? ʻOia, e, mea. Te maumau. E, te. Une compagnie d'Australie, on fait les acrobaties par tout le monde. E faʻanahoraʻa teie rautihia mai e te taiete La Compagnie du Caméléon a Guillaume Gay, nā niʻa rā i te aniraʻa a te ʻoire nō Papeʻete. Nō te mea teie huru faʻanahoraʻa ʻaita e ʻitehia nei ʻō nei, ā? E parau mau roa terā, ʻaita roa atu i ʻō nei ʻo tātou nei, e ʻa tahi ra ʻohipa ʻāpī, i ʻāfaʻihia mai i ʻō nei te Maori nei. I teie pō, 100 tiʻahapa tamariʻi nō Papeʻete tei tītauhia e haere atu e mātaʻitaʻi i te hiva rere ata e tupu i Vaitupa, i Faʻaʻā. I roto anaʻe i tā tātou ʻapi te hono rahua. Te here, te ora o te nūnaʻa Māʻohi ē. Te here, tinatia ʻoe i tō ʻoe fenua. Māuruuru maitaʻi, Maiana Kahauhipitini, tā tātou ia rahuʻa i teie nei pō, ʻia ora na e māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei ʻāruʻi, i hea roa ʻoe te haʻapiʻiraʻa i te hīmene, faʻaroʻo iho nei vau e hīmene pureraʻa teie. E, ʻia ora na, ʻia ora na iā ʻoe Heata Bluck, ʻia ora na tātou pauroa. Alors, nō hea roa mai terā mea, terā mea qui fait que terā ʻite, hīmene, terā ʻite, hīmeneraʻa. Nā mua roa atu, nā te Atua. Haʻamāuruuru tātou pauroa te Atua. Nā roto te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā roto te pureraʻa, e nā roto tā mātou metua, surtout tāʻu metua tāne. Voilà. Terā ia reo, e haʻa tō ʻoe, nō roto mai tō ʻoe metua tāne, ā? E. Nō te mea ʻua haʻuti atoʻa na tō ʻoe metua tāne nā muri iho ia Rātaro, nō te mea nō te fenua Matuita mai ʻoutou, ā? Te reira hoʻi. Tō pāpā, mea, nā hea parau nei nā roto tō tātou reo, e taʻata rave, e ʻite hauti ʻupaʻupa, te hīmene, nā hea parau nei. Faʻataʻi ʻupa, taʻata faʻataʻi ʻupa tō ʻoe pāpā. Pinepine ʻōrua te hīmene? Pinepine ʻōrua te hīmene tō ʻoe pāpā? Mai tō neʻineʻi ra e tae roa i te mahana, tē vai ra i te mau mahana hīmene vau ia tōʻu cousin, cousin. Cousin, tō ʻoe, mai te tahi taeaʻe nō ʻoe, ā? Mai te tahi taeaʻe nō ʻoe. ʻUa pāpaʻi ʻōna te tahi hīmene nā ʻoe, teie nei taeaʻe tō ʻoe. E, mātou pauroa pāpaʻi mātou te hīmene, ça, comment dire, c'est pas grave si je réponds en français. Haere. Ouais, merci. J'ai essayé de faire tahitien. Nā hea parau nei, tē vai ra te mau mahana, e. Hīmene ʻōrua. E. Hīmene ʻōrua. Surtout mai terā noa. E. Fiu na ʻōrua. E. Nō te mea ʻua paʻari ʻoutou nei Tahiti, tei ʻō nei ʻoutou Tahiti e ora ai, tō roto ʻoe i teie nei tuhaʻa ʻoire nō Vaitavatava i Papeʻete. Terā te tahi rāveʻa nō ʻoutou nō te faʻanaʻanatae ia ʻoutou, nō te haere ia. E, parau paʻi nā roto te farāni passe-temps. Enfin, mea ora paʻi nā māua, surtout tō, mea tō taeaʻe. Hikutini te puʻe a tahi e vā. ʻAita terā ʻōpuaraʻa i roto ia ʻoe, e haʻamau roa te tahi pupu hīmene nā ʻoe, e haere, e rave te tahi mau, ʻia riro mai ʻoe vahine hīmene. E, nā hea parau nei. E ʻere paʻi terā mea e, comment dire. E ʻere terā tā ʻoe fā, e ʻere terā tā ʻoe fā? ʻAita. Nei, e hīmene vau nō te mea, mea au nā ʻoe terā ʻohipa hīmene. Mea au nā ʻoe hīmene, et surtout, e ʻō nei vau te mea, nā hea parau nei réaction? Te taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia ʻoe, faʻaroʻo mai ra ia ʻoe, ʻoaʻoa rātou e faʻaroʻo. Mea au roa paʻi, et ça fait encore plus envie de chanter. Ouais. Tē ʻōpua atoʻa ra rā ʻoe haʻamau tā ʻoe pupu nō te haere faʻanaʻanatae i roto i te tahi mau fare tāmāʻaraʻa. Ça trotte. Je pense que oui, tē feruri ra ʻoe nō terā ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi, Maiana, faʻaea noa mai ʻoe i reira nō te mea fārerei ia tātou, tāua ʻārauaʻe nō te tahi hīmene hopeʻa, hou tāua taʻa ʻē roa, e faʻaea noa mai ʻoe i reira. Māuruuru maitaʻi, Maiana, nō teie nei mau manaʻo mātāmua tō ʻoe, nehenehe ʻoe e huti te aho i teie nei taime, ā. E teie faʻanahoraʻa piʻihia Francofolies de Tahiti, faʻanahoraʻa faʻatupu mātāmuahia i tō tātou nei fenua, nō te haʻafaufaʻaraʻa i te hīmene, ʻa tahi nei ʻa faʻatupuhia i Pōrīnetia nei, ʻua faʻatupu-noa-hia ana i te fenua Farāni te ʻoire nō La Rochelle, tē tupu mai ra i roto i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe mai te mea ia hora 3, rave rahi mau pupu hīmene haere noa mai ra, mai te taʻata hīmene ra ia Matt Bastard, nō te pupu Skip the Use, Jason Mist, nō te fenua Taratoni, e teie nei pupu nō te fenua nei Sisas Okotai, ʻa hiʻo mai rā te mea hōhoʻa, mea ua i teie nei avatea, tāpapa roa rā tātou, ia Raʻihere ʻo e tīaʻi mai ra i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. Raʻihere, e aha te huru o teie nei heiva o te hīmene? ʻOia, Heata, ʻia ora na i te fārereiraʻa, mai tā tātou faʻaʻite mai ra, tē tāmau noa ra te ua i te topa, i ʻō nei, i Pīraʻe nei, i teie hora nei, nehenehe e parau ē tē haʻamata ra te taʻata i te varavara nō teie ua, tē hoʻi ra te tahi mau ʻutuāfare, te rahiraʻa rā, tē faʻaea noa mai ra nō te faʻaroʻo i te mau hīmene, te feiā hīmene. ʻUa oti noa aʻe nei te tuhaʻa a te pupu Sisas Okotai, nō te fenua nei, tā tātou i mātau maitaʻi. I teie nei hora nei, ʻua haʻamata ia teie nei taʻata hīmene Peps, nō te ara roa mai, ʻo tei tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Tē vai ra te feiā paʻari, tē vai ra te mau ʻutuāfare ʻo tē haere mai i tā rātou mau tamariʻi, tē vai atoʻa ra hoʻi ia te feiā ʻāpī, te vāhi noa fifi, teie hoʻi ia ua, e ʻere i te ua pūai, e ua tāmau ra, e ravaʻi roa ʻia hoʻi atu i te fare, ʻua puru roa te ʻaʻahu i te ua i te pape. I te pae o te pārururaʻa, ʻua naho atoʻa terā tuhaʻa, tē vai ra te mau mūtoʻi ʻoire, te mau mūtoʻi a te hau, i rāpae e i roto atu nei, nō te ārairaʻa ia i te mau fifi, te mau ʻati e nehenehe e tupu mai. E haere roa teie nei faʻanahoraʻa i te hora 11 i te tuiraʻa pō, e hope ai faʻanahoraʻa mātāmua i ʻō nei i Tahiti i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Terā ia te mau haʻapāpūraʻa e nehenehe e hōroʻahia atu e Heiata. Māuruuru maitaʻi, Raihere, nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. Terā ia teie nei faʻanahoraʻa e tupu ra i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. Tā tātou ʻāpī tūʻaro i teie nei ʻo Kyle Taraufau, te ʻaito o te hoeraʻa Hawaiki Nui vaʻa solo, i muri aʻe i te upoʻotiʻaraʻa i nā tuhaʻa e toru, ʻaita te tamariʻi nō Tautira i tuʻu noa aʻe, ʻua tāpeʻa e tae roa i te hopeʻa, i mua ʻoia ia Steve Teihotaʻata e ʻo Tapuariʻi Tamaiti Tahio. E ʻere te mea ʻōhie nō rātou i teie mahana, te hoeraʻa mai mai Hitiʻa, haere atu i te tahatai nō Taʻone, 36 kirometera, hoeraʻa paʻari mau ā teie, i te mea mānina hoʻi te miti i teie mahana, tītauhia ʻia haʻapūai maitaʻi i te feruriraʻa. Roan Potoru, Mirko Van Voort, pūʻohuraʻa o teie hoeraʻa vaʻa. Hora 9 i teie poʻipoʻi, te fārevaraʻa nō nā feiā hoe 123 i tāpurahia, nō teie tuhaʻa hopeʻa nō te Hawaiki Nui solo. Noa atu te manino o te miti, ʻaita roa atu te mau ʻaito i haʻatopa noa aʻe tō rātou tere, ʻoiʻoi roa ʻo Kyle Taraufau, piriaro reʻareʻa, i mua, ʻāpeʻehia ʻo Steve Teihotaʻata, e ʻo Tapuariʻi Tamaiti Tahio. Mea piri fenua nō rātou, rāveʻa ʻia roaʻa mai mā Vavea Iti, nō te faʻahaʻe, e ʻere rā i te mea ʻōhie. ʻUa ʻahuru faʻanahoraʻa nō te mau mātuatua, ʻaroraʻa tutuʻu ʻore, i rotopū ia Manutea Owen e ʻo Charles Taie, haere mai nā muri ʻo Mihimana Amin e ʻo George Kronstedt, te tahi taime ʻua haʻamata te mau uaua i te ʻetaʻeta, ʻauaʻe rā ʻua paʻari te feruriraʻa nō te tāpeʻa maoro. Tae ra atu i ʻō te mea Motu Martin, i ʻōna te pataraʻa mai 400 mētera paha mua. Puta atu ra i te, haʻamata atu ra putaputa i te upoʻo, putaputa i te mental. E muri iho ra, tāmata atu ra ʻo haʻamorare ʻo ʻahu iāʻu e māuruuru te Fatu e ʻua hōroʻa ʻōna terā pūai nō te haere ʻo ʻahu iāna e. I te ʻōtuʻe o te fauroa ʻo Steve Teihotaʻata, i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻāpeʻehia ʻo Kyle Taraufau, e ʻo Tapuariʻi Tamaiti Tahio. ʻUa tāmata ʻo Steve i te tutuʻi i taua taime ra, ʻaita rā i manuia, ʻua vai piri noa ʻo Kyle iāna. Tō piri tau hoeraʻa te piti mahana mātāmua, tāpapa hoʻi i terā atu mataʻi i te poʻipoʻi. Tāmau te rima e, mea huru e, hau tītiri e tare, tāmata atu ra hoʻi, haʻamoʻe te haere, haʻamoʻe nei atu faʻaroʻo noa e pupuia kai nā muri, tau, tau, tau. Ia, e te tō, tāmata noa atu ra hoʻi, faʻaoti mai tō terā e toru mātāmua. Manaʻo nei ʻo roa ʻo vai au. Huru paʻari te mahana, nō te mea rohirohi tō piti mahana tō ʻo hoe, ā. E teie nei haʻapaʻari nō morare, e, ara, tiʻaturi ʻo peoti, ʻo roto te Atua tō, tū ia nā mua, ā, roto taime paʻari. ʻUa firi ʻoe i roto i te riʻi hoeraʻa, ea, ʻo kōtupe. E tāpeʻa rā hoʻi taime, e, ʻo pope, pope, e, tino tōna e te pō, ā. Haʻapaʻari nō te pō, e tō e feruri e te pope, e nu miti taime nei, e te tō rāveʻa, e, rāveʻa, e. E tā māuruuru maitaʻi, e pi. Tā maitaʻi ʻoe faʻaineineraʻa. I te mau mētera hopeʻa, ʻua pupuhi ʻo Kyle nō te haru tere mātāmua i mua ia Steve. ʻAita e maereraʻa i roto i te ʻāniraʻa hopeʻa, ʻo Kyle Taraufau te ʻaito nō teie matahiti, nō te mau tāne, nō te mau mātuatua, ʻo Manutea Owen ia. Terā ʻua oti teie nei hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui vaʻa solo, e tupu ia te Hawaiki Nui vaʻa ono i Raromataʻi, e mai te 30 nō ʻātopa e tae atu i te 2 nō Novema. ʻUa tae tātou i te pae hopeʻa nō teie nei veʻa, teie te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai, 39 faʻatere hau e pāpaʻi parau rahi i roto i te faʻatereraʻa a Michel Barnier, ʻua pūharahia te mau iʻoa i teie nei mahana nei, ʻua faʻaroʻo-noa-hia ana tōna iʻoa te hitiraʻa, François-Noël Buffet, te faʻatere hau nō Te Ara Moana, e toʻofa teie nō te pupu Les Républicains. Faʻaea noa mai nei ia Pōrīnetia Tahi i roto i tā ʻoutou ʻāfata teata i teie nei pō, te faʻanahoraʻa Hono i pō, i muri mai i teie nei hōhoʻa Legacy. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie nei ʻāruʻi, ʻia vai noa te hau e te here i roto ia ʻoutou, e taʻa ʻē tātou i niʻa i teie nei reo tō Maiana Hikutini, māuruuru ā Maiana, tei iā ʻoe ra. Raki nei au haʻakite iā koe, tōʻu hoʻopō. ʻŌ, ʻua tihe te hora nō koe. Noa atu tōʻu hauhau iā koe, ʻua tihe te hora. ʻŌ, ʻo koe tō mātou hoʻopō. Raki nei au haʻakite iā koe, tōʻu hoʻopō. ʻŌ, ʻua tihe te hora nō koe. Noa atu tōʻu hauhau iā koe, ʻua tihe te hora. ʻA ʻōna mai te mouʻa e haʻapaʻo iā mātou i teie nei pō. ʻA ʻīvai koe, ʻa kīvai koe, tō koe huaʻai, tō koe tautoʻiki. Nō te aha i ʻamoe te haʻakite ʻoutou i māmā nei ʻoutou pāpā, mai koe haʻapaʻo. ʻO au nei te huaʻai ē. ʻA ʻōna mai te mouʻa e haʻapaʻo iā mātou i teie nei pō. ʻA ʻīvai koe, ʻa ʻīvai koe, tō koe huaʻai, tō koe tautoʻiki. Nō te aha i ʻamoe te haʻakite ʻoutou i māmā nei ʻoutou pāpā, mai koe haʻapaʻo. ʻO au nei te huaʻai ē. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.